Já, þá vorum við bara komnir út á braut, ökumennir og fórum bara að kíkja á þá. Til að byrja þarna sjáum við Jónas fremstu línu. Kristján í halaróni þarna eftir honum. Svo höfum við hann Guðfinn í þriðja, Snorra í fjórða, Viktor í fymta, Geir í sjötta, Egil í sjöunda og Þrándur í... Einhver er að tröflast í pittinum. Já, þetta var líka svona áðan í keppninni. Flassa inn út úr umveruleikanum. Þá var þetta bara að vera að syngja sig saman og keppnin fyrir að hefjast. 25 mínútur af bullandi kapastri og vonandi verður bullandi kapastur, ekki bara menn að gera rat. Þá erum komin þrjú. Og grænt, og Kristján var mjög góði starti, Jónas er ekki að svolga guðurrætt. Jónas greinilega ekkert að fylgjast með, hann er strax komin í fyrsta sæti. Nei, nei, það er verið... Og Viktor rekst þarna utan í... Guffa, já. Nei, Snorra, það er Snorri sem var að bláa. Viktor er í fjóra sæti ennþá. Kristján er bara haldi í fyrsta sæti þarna. Öruglega, en Jónas mun klárlega sækja vel á hann. Gerir á fyrir. Já, ég býstu því. Nú spurning er Jónas með setup sem að dugar út keppnina. Eða er þetta setup ekki að gera það? Sjáði muninn á honum í gegnum þetta beigju. Gríðilega spennandi að horfa þetta. Já, já, er. Þetta verður æsspennandi kampurinn með það sem taumum gerir á fyrir. Sjá þetta halaróna þarna, þeir eru þrír bara alveg upp ykkur þannig að hann. Þetta er hann Guðfinnur, Viktor og Egill. Og svo er Geir í áttasveiti, það er eitthvað gerst í honum, hann hefur Hann hefur klúðrað einhverju. Já, það verður eitthvað komið upp á henni á fyrsta kaflanum. Hann er Jónas að pressa hart og... Hann var bara að gefa svolega jarðskettan á Kristjáni. Nei, nei, pressan alveg að fara um Kristján. Já, já, hann býtti og... Jónas bara skýtu sig fram úr. Ótrúlega, hvað þessi bíll er að halda greipi þetta? Er eitthvað saman. Já, ekki alvarlega saman. Nei. Nú er spurning, stingur Jónas bara af? Jónas miklu meiri reynslu á þessari braut. Já. Hann á svona dót heima á sér og leikur sér reglulega í því þar. Akkurat. Þannig að hann er með mikla reynslu og veit nákvæmlega hvað hann er að gera á þessari braut, eins og augljóst er. En... Þannig sjáum við Viktor í fimmta sæti. Já, hann er að harða spretti þarna eftir Egil. Ný, og það er einhver að taka fram úr hana, hvað er þetta? Já, þetta fyrir aftan. Snorri að taka fram úr þrándi það ekki? Jú. Og Egill, nei, hann Geir segir fyrir ekki að hann er nú bara í raskatinu á honum Þránd. Það var með tölvart betur tímatökuna heldur en hann Þrándur. Og það var eflaust létt með að koma fram úr honum. Snorri að láta á... Já, Snorri að stinga af hana. Já. Stinga þá alltaf af. Alltaf að sækja á... Þannig Þrándur er að verja stöðunni sinna fyrir vel. Já, það er ekki að hlita fram úr. Og Snorri þá að sækja á Viktor. Hvernig er staðan þarna framalega núna? Guðfinnur á gula bensanum. Kristján í öðru sæti og hann er... Þeir eru mitt efir. Já, Guðfinn frá aftan hann. Sjá það að ferðarinn hefur upptakið. Já. Nær hann honum inn í endan. Sýnst hann Jónas bara að vera búin að stinga þá vel af. Já, hann er byrjað á því. Nei, hann er ekki... Þetta var... Vítt farið þetta fyrir. Já. Malarmeistarinn mikli. Malarmeistarinn, já. Kristján að bæta tíma sinni með einhverja 3 tíundir hérna sýnst mér. Jónas er með besta tíman hingað tilkomið hjá okkur með 1.23 sem er bara betra tímtöku í tímið þinn. Já. Já. Það er rétt. Þannig séu við Þránd, hann er komið niður í 8. sæti. Geir hefur komist fram með honum. Þetta skemmdi eiginlega fullt eflaust fyrir honum Geir. Því hann er miklu snöggri heldur en Þrándur. Já. Og hefði eflaust getað náð Snorra auðvitaðlega. Sér það að Jónas er sko 700 Já, hann er 800 milljónsöldum hraðar en ég, sko. Já. Á, sko, í keppinni. Já, og hann bara á ring 3, sko, er hann búinn að ná þeim tíma.
sem er mjög gott. Nú spurning hvort að Jónas seti inn einhverja tíma eða bara haldi forustinu. Hann náttúrulega öruggur ef hann keyrir bara á þessu pace, sko. Þá, já, hann bara safe, sko. Hann ætti að geta að fara að flýta sig meira en hann þarf. Læsi smá framdekkjunum hann að... Já, ætla sig að keyra hann ABS. Það spurning. Það getur veitt manni meiri bremsur. Það getur líka valdið vandræðan. Já. Það fer bara eftir hvaða dekkjum maður er á stundum og hvaða heitir í brautinni bara kosta sig. Hvort fílar þú betur? Ég fíla, eins og sér, það fer eftir hversu mikið grip ég hef. Ef ég hef mikið grip þá vill ég það burt, þá vill ég ekki hafa það. En ef ég hef aðeins minna grip og ef ég bara er ekki í góðum feeling, þá vill ég hafa það BSA bara upp á öryggið. Ok. Svona sjáum Guðfinn í þriðja sæti. Hann var nær Kristinn áðan. Já. Pínu dotta aftur úr. Og sjáum við Egil, nei, og hann missir þriðja sætið hann Guðfinnur. Guðfinnur. Það spurning hvort að, jú, Egil tekur þetta auðvitað. Og Viktor kemur líka, en hann kemst, jú, hann fyrir fram úr, hann er kominn fram úr. Er Viktor kominn? Þannig að Viktor er kominn í fjórða sæti, Egil í þriðja, Kristján Einar í öðru og Jónas í fyrsta. Guffi sækir hart á eftir Viktori, ætlar ekki að gefa hann með þetta eftir. Herru, hvað í gangi hjá kallinum? Hann bara hleypa fram úr sér. Já, Guffi bara hleypa bróður sinni líka. Já. Þetta lítur að vera einhvers konar stress sem er að valda því að... Já, það stundum þá bara... Það liggur bölun á sér þriðja sæti. En maður kemur sér í klandur, kundum, þá getur opaslega erfitt að ná sér aftur inn á brautina og keyra almennilega hratt, sko. Maður bara stressaður og óöruggur. Þekkir ekki dekkið sinni lengur. Náttúrulega. Það Það var bara óöruggur fyrstu svona. Já. Tvo þurfa hringina. Nei. Snorri var hann út. Það partí hjá þessum bræðrum. Já. Menn að gera mistök alveg reyndið með hægri vinstri. Hvar er Egill í þriðja sæti hana? Þarna sjáum við Þránd í 8. sæti. Skal gera góða hluti. Þessi tíma hans er 1.34, hann er alveg töluvert frá peysinu á restinu af grittinu hérna hjá okkur. Þetta er Egill. Svo númer 74. Með Viktor á hælanum. Já, Viktor að segja hart á hann. Spurning hvort að Viktor komið sér upp í þriðja sæti og fái. Já, Viktor sýndi nú hvað í þeim býr. Nokkur stig aukvæmlega. Elsk og drengur. Wow. Ég hef allir veðraðar upp nú, sko. Ég er nú peppaður og þú veist. Lísfélag hérna. Dansa. Ég langar að sjá hann taka fram úr. Það er sko. Ég fel það ekki. Nei. Ég skal ekki reyna að fela það. Ég er bara alveg sammálaður. Ef ég skræk eins og lítil stelpa þegar það gerist. Já. Engar ásakanir. Þú býðum spenntar fyrir því. Engar ásakanir. Já, það er. Þeir eru nú fyrir dækir. Voru svip pace, voru svipað ræði á þeim. Já. En eins og við erum búin að ræða þá við erum bölun á þessu þriðja sæti. Nei, komu, byttu. Liggum við kannski bara í fjóra sætinu líka. Við skemma þetta fyrir öllum hérna. Já. Hann náði að halda bílum hann á brautinni. Hann hélt bílum, hann bjargaði þessu, hann hélt þeirna brautinni. En hann tapaði pínu þarna á Egil í þriðja sætinu. Já. Það var bara að segja vel á hann. Það eru 17 mínútur eftir, svo það enda getur allt skeð. Hvernig er Kristján þarna í öðru sætinu? Kristján. Malameistari mikli að athuga möluna eins og vanalega. Það verður að sækja smá möl reglulega. Ekki til sést í Jónas. Nei, hann er, hann er langt á undan Kristjáni. Já, þetta besti tími á Kristjáni. Sjá hérna hægra megin á trackmappinu. Hann er svolítið hvíti punkturinn og Kristján er ljósblá á örinn að það. Já, hann er alveg farinn bara. Það er svolítið. Bara kominn á pitstreitið þannig. Jónas er bara farinn. Já. Spurði hvort ég taði ekki one on one vinna Jónas eftir. Sjá hvað. Svona, rík. En býtu, nei. Ha, Guff, býtu mér. Ha, ég held að Viktor er komið í þriða. Guffinnur er bara alveg rækkt að ná hann og Viktor eftir hefur gert einhver mistök. Nú er Guffi að fara að taka innri og Viktor er, býtu. Nei, hann klúraði þessi smá hana. Á, Viktor heldur hraðanum. Vel gert, Viktor, vel gert. Ánægð með minn mann. Við?
talaði við þá? Ekki vera að koma að tala við okkur, við erum kinnar. Ekki vera að spyrja okkur spurninga. Já. Nema þau séu á Twitch. Við erum uppteknir. Minni ég kannski bara áttur á Twitch chatið. Spjallaði við okkur. Hérna býtum við. Það nú bara ekki langt á milli hér. Nei, þarna er Viktor að læsa fram hann, missi Guffa. Heldur hann stuðinni, nei. Læja, missi Guffa fram úr sér. Dettur niður í fimmta sætið. En þá er bara að pressa Viktor. Haltu pressunni, hann er búinn að spinna einu sinni áður. Nei, og hvað er að gerast? Jesus Christ! Aron var líka svolítið missi. Ég er alveg að fara bara á límingunum hérna. Ef ég slitna í tvennt, þá er það út. Nei! Það þúra Viktor sagði algjörlega. Já, ferða bara svo leiðis. Já. Sjáum hvort að þá, hann Guðfinnur eða Snorri, þeir fara núna að berjast bræðurnir. Viktor kominn er í sjötta sæti. Og hann var hann að slást þriðja sæti rétt á hann. Já. Þetta er sem getur gerst í kapastri. Þetta er sem gerist í kapastri. Alltaf nóg action. Spurning hvort á dekkinni á honum sé að stikna eða hvað er að gerast. Hann lítur að hafa verið að pússa aðeins og fast. Nú væri gaman að geta skipt yfir í glerugun hans bara. Já, það væri alveg magnað þess að það. Já. Það kemur setna hjá okkur. Þetta er samt. Hatta. Núna er bara núna er Geir að vera kominn alveg. Já, já, sækja hart á Viktor. Geir, eini keppandinn á Renault hjá okkur í dag og yngsti keppandinn líka gera góð hlut og þannig að örugglega bjarta framtíð fyrir sér í kappakstri hvort sem sagði í tölvum eða í alvörinni. Já, hvað er hann gamall, veistu það? Hann er 14 ára held ég. Hann er 14 ára gamall? Já, orðinni. Þannig að sem ég vel að námskeiðna hjá okkur í Gilli Akademíinu. Þannig að sjáum við Kristján. Snorra. Er Geir kominn fram úr Viktor? Geir er kominn fram úr Viktor, fá að sjá Viktor hérna. Hvað er hvað, klúðraði Viktor aftar einhverju? Já, já, lítur alltaf út fyrir það. Spurning hvort hann sé að lenda einhverjum heitum dekkjum með það, hvað er það sem var að valda honum? 12 mínútur stefnið, hvað er alveg? Hann er ekki að fara að tegja sinn ræða sem tíma, sko. Alltaf gerast á kallinum. Flott ekki, nei, Viktor er bara í þessum pakkanum. Nú ætti bíllinn hans að vera verulega maskaður. Hann þarf að fara í pittið. Já, hann getur sleppt í og keyrt bara, ég mæli með því. Já. Nema bíllinn sé óaukahæfur, sko, en núna er bíllinn það tjónaður að þetta áttur að hafa valdaði að hann getur ekki keyrt þetta frá. Hann getur tappað downforce og öllum pakkanum að það ekki. Jú. Dekki getur verið skökk, stýri getur verið skökkt í bílnum. Þá á Þrándur nú að hleypa honum þokkalega fram úr sér. Já. Það er hann getur fengið eins og núna er góður. Vægar afsynku, hann hleypar ekki fram úr sér. Jú. Hann gerir það. Snýstilega gert. En þarna er Já, býtum við, þetta er eitthvað nýtt. Þetta er Guffi kominn í rassinn á Egil. Já, kominn í rassinn, skulum ekki kannski orða þetta svoleiðis. En? Þið eru að slátt þriðja sætið það ekki, jú. Þetta er á AMG fætarna, já, ekki. Það var bíðin spennandi. Já, Guffi nefnilega hörku bílstjóri. Já. Hefur verið að lenda í svona klúðrum einu sinni. Já. Hann er að keyra rosalega vel og þétt, en svo koma svona fokkar. Já. Þarna sjá að Viktor fara í pittin. Hann er kominn í pittin. Já. Þetta þýðir lítið annað að keyra bíl svona. En Viktor er ennþá í sjöunda sæti. Þrándur ennþá í áttunda. Spurning hvort hann fari að taka framur Viktor í bráða. Nei, sýnist það nú ekki. Nei. Það er ætla að sé það. Nei. Það er bara hann náði hann ekki. Nei. Sorry, Þrándur. Þetta kemur bara hérna næst. Kallinn farir inn í rally. Þetta er alveg, já. Skal við fáum bara að kíkja aftur á Viktor. Hann er komið þarna úr pitinu. Glænýjan
Já, nei, það ekki bara rétt eitthvað aðeins búið kjastlanum saman hann. Jú. Smá tape, race tape. Já, lítur vel út alltaf. Þarna Þrándur að hringa hann. Þarna kemur Þrándur. Viktor komið niður í 8. sæti. Já, hann ekki að hringa hann. Nei, hann að taka fram hún segir. Hann að taka fram hún, já. Og þarna hann að Kristján er að koma. Hringa. Að hringa Viktor. Þeir eru nú verið að tæpir hérna að Guðfinnur og Hill. Já, en Guðfinnur er ekkert búin að sækja á hana neitt. Nei, hann er greinlega bara að gera þetta hægt og rólega, spara þetta ekki smá. En sérðu, hvernig Guðfinn tók þess að beygja allt öðru sig, tók hann jafnar og þéttar meðan hinn var að bremsa, Egill var að bremsa fyrir beygjana og gefa svo aftur í. Og hann sótti á hann. Ný. Skjöld hann djarf þetta maður. Þetta var djarf maður. Já, djarf, þetta var örugglega óvart. Já, pottet. Núna er þetta bara þrýr hann að Vonandi eru bara all eini. Það er snarri út af þess. Menn mikið í rally hér í dag. Já, hann er ennþá vel kjastlar af ramanum. Það er auðvitað búið að laga hjólabúnaðið og annað eins í bílnum. Þannig að segja Jónas fyrsta þetta. Hann er bara gestunum búin að stinga restinn af hópnum af. Já. Það ekki búin að bæta tíma til þess að. Nei. Það vil bara taka þessu rólega og... Já, hann er bara að halda þessu örugum. ...örugan sigur. En með þennan hrað á þessari braut, þá er hann bara... ...örugur í fyrsta sem lengi sem hann er ekki að klúra neinu, sko. Hann er bara ekki búin að klúra neinu. Já, algjörlega. Hann er bara búin að keyra mjög... Greinilega búin að æfa þessu nóg. Nú sérðu á mappinu hvað hann er sko þremur beygjum á undan þeim. Já, undan Kristjáni. Sjöss. Sjá þessa þrjá AMG og það hefur bara verið að slást fjórðasæti í staðinn fyrir þriða. Það er Egill... Nei, veitum við, Guðfinnur er komin upp í þriðasæti. Guðfinnur er komin í þriðja? Guðfinnur er komin í þriðja? Ég er að fá mig leppin. Ég er alveg í sjokki yfir öllu sem ég er að gera því. Svona þystur. Nei. Þarna eru bræðirnir að slást fjórðasæti. Var ekki alltaf að kaupa leppin í einhverju svona duftformi? Ég held það hefur. Það var ekki, maður gæti held í út í vatn bara og rist eitthvað og maður komið leppin. Það var ennig sagt að kaupa í sundlauginu á Dalvík. Það er dundar, gott. Kostaði 50 krónur. Sundlauginu á Dalvík? Já. Svona duft? Nei, bara svona, fekkst í glas. Já, eftir svona sund. Smá. Já, geggjar, orkudrykk, energy boost. Það mjög gott. Já. Ég þarf að kaupa meira af þessu. Nó til hér. Þessi keppni er einmitt í bóði leppin sem við erum að hérna gæða okkur á í stund. Nei, ég held að þetta verið sikkur drikkur um aðeins. Herði, fylgjast nú með kapasturinnum. Býtum við. Jú, Guðfinnur er í þriðja. Já, og hann er bara Egil, að ná Kristján. Hvenær tók hann fram úr Egil? Hvenær mistum við af því? Það er spurning. Og hún hefur verið að hringa Þránd. Nei, og hann er bara fyrir Kristjáni. Býtum, hvað? Við hlutum að hafa mistað einhverju þvílíka aksjónum með þessu. Já, það alltaf búið að ringa Viktor hana á Kristján, já, þeir, já. Er Guðfinnur að fara að ná öðru sætinu? Já, hann er alltaf í þriðja og er að keyra vera harta eftir Kristjáni. Sem væri flott, hann er, eins og ég segi, rosalega, rosalega góður bílstjóri. Þetta er hann Þrándur að hleypa Viktori. Nei, var Viktor að snúa aftur? Viktor fór unga. Hann er með allt niður um sig í dag, kallinn. Jöss, Viktor minn. Þetta er bara búið á hann, hann er dottinn niður í áttunda aftur. Siglir í tómu tjóni. Frambrúða. Þeir skipta ekki framur á þaði pitinum, þannig að hann getur að gerst á hann. Hann er mjög líklega þá. Nú þarf ég að fá mig meiri leppin, sko. Já, leppan á kallinn. Við erum að fylgjast með Guðfinni sem er að sækja á Kristján í öðru sætinu. Við höfum 6 mínútur eftir þessari æðisspennandi keppni og það er spurning hvort að hann náu bara ná sér aðeins fleiri stig. Já. Þetta er alveg... Það er dagst aðeins úr hana AMG rauðinni. Þetta er
ég held að líka sko pressan á því að sita og keyra í 25 mínútur í kapastri. Já. Þetta er þokkalega erfitt sko. Já, það þarf að vera alveg á ystunöf í 25 mínútur. Það er vel á bara líkamlega og andlega og það hugsa rosalega mikið og maður er rennandi sveittur hérna. Alveg, ég var ógíslegur á hann. Bara það á flóti sko. Eins ógíslegt það er, það var það búið að þopna sko. Já. Það er ekki bara fínt. Jú, jú. En áðan sást litamunir á bollum mín sko. Hún sást bara, hann var mjög dökkur þar sem var rennandi blautur sko. Næsti stöf, herri, Snorri. Veitum við, Snorri komið fram úr Egil núna. Við mistum á þínu. Já, veitum við, Egil var í þriðsætti áðan, hvað er að gera það? Ok. Egil er bara búin að detta niður. Hann hefur klúðrað einhverju. Já. Við mistum alltaf að því. Það er þessi böllun sem liggur á þriðsættinu. Já, en Guðfinnurinn er það núna. Svo er spurning hvort að Guðfinnurinn haldi sig bara í því þriðja sæti. Hann allavega er fremstur eða ekki? Eða sko... AMG Halloröð? Já. Jú. Það er Guðfinnur. En ennþá, hart og eftir Kristján Einar. Já. Og Kristján tekur alveg góða víða byggjum. Já. Þetta var temmilega of vítt. Já. Þá við Snorra hérna að berjast í Apexinu. En... ótrúlegt. Ótrúlegu tími hjón Jónasi hérna. Það er alveg ótrúlegt að sjá þetta. Þetta er bara tímutöku tími. Einu sem að keyra hennar McLaren núna, og McLaren er reyndar, það er rosalega mikið turn inn á honum. Já. Þú getur tjúnað hann sko, stilt hann hann, hann sé rosalega mikið að beygja inn. Ok. Og þú þarftur bara að berjast við raskati á honum sko. Já. Ef þú keyrir hann síðan bara eins og Jónas er að keyra hann, bara eins og vitlýsingur sko, bara dundrar hann inn í beygjur og bjargar síðan rest sko. Ok. Þá virðist þú maður að geta ná svona hinn. Já, hann virðist alltaf að vera nákvæm tímúsi. Ég skil ekki að hann þorið að keyra á þessu en hann verið kunna á þetta, kunna á þetta taka fits í dotið, sko. Já. Þannig sjáum við Kristján og Guðfinn í slægjum um annarsættið. Nú var alla slagur samsamaður. Já. Kristján er að ná að halda honum vel í burtu. Og tíminn hans Kristján, sannlega besti tíminn allan er 1.25.060. Já. Þannig að munar rétt rúmri hálfu sekundu besta tímanum þeirra hjá Guðfinn og Kristjáni. Já, rétt tæplega. Já. Það er rétt rúmri, já. Þá sjáum við splitt tímana munar 2 sekundum. Það eru 30 og... á þessum félögum hana, ég þurfur þriðsæti. Já, og 30 sekundur í 34 sekundur í Jónas. Það er nú hitt annað. Svakalegt. Það er henni horfin. Það eru 2.5 mínútur eftir af kapaslunum. Jónas er ennþá að rústa þessu. Það er það með sama besta hringi sinni, þetta hefur hann bara tekið hann. Nei, byttu nú við! Breytingar á hlutunum það. Kristján að klúðra. Kristján klúðrar og missir sig þarna. Stottið niður í þriðja sæti. Komin upp. Af spurningar, það er mjög gætið. Snorri er að pressa hart á hann líka. Er hann að fara að detta niður í fjóra sætið? Já, sjáum til. Snorri missir sig þarna, nær hann ekki. Það er hluti í mögulina. Ætlar hann að missa hann frá sér núna. Spurning hvort að malamestarinn fari bara aftur að kikja mögulina. Möguleiki. Nú er Snorri bara að sækja hart á Kristján og... Núna finnum hann virkilega fyrir pressunni. Smá yfir stýringi á honum Snorra. Kristján verður alltaf að halda í allavega þriðja sætið. Einu og hálfa mínútu til stefnu. Guðfinnur er bara strax komið ágætis fosskot á Kristján í öðru sæti, nei þriðja sætinu segi. Já. Það er stjórnum fyrir slökkar á sér hér. Ekkert. Já, já. Staðan er eins. Tæklir eru lögulega næst. Já, já, já. Slökk og sér og smá veginn stúdíóni á okkur. Það verður bara útvarpsþáttir.
Poptic spyr hver er sætasti keppandinn? Ég held að bara sætasti keppandinn sitji í hérna stúdíóri hjá okkur. Já, það sem ég kynni í augnabikinu og er keppandi, þá er það ég. Já, Aron Kallinn. Já, alveg hygglaust. Hann er á lausu. Já. Já, ekki. Jú. Stelpur. Eða strákar. Sá ég fókusinn líka? Whatever floats your boat. What? Já, já. Það er 11 sekundir eftir. Það er ekkert að breytast. Nei. Allir eru sínu stað. Kristján er ekkert að segja neitt. Guðfinn er að fara í. Þá er bara tíminn í gættinu búinn. Síðustu fáu beigjurnar eftir. Hvað er það? Tvær? Já. Valameistarinn þarna. Hann sem var að bæta tímann sinn. Klúrar Guffi síðustu beini. Er það að fara að gerast? Það er spurning. Ég var til að sjá það. Bara til að gefa þetta ekstra spennandi. Já. Gerist eitthvað á síðasta hringnum, come on. Ég vil sjá eitthvað hrikalegt skýja. Springa dekk eða eitthvað. Nei. Kristján, hérna bara... Það tók stuðun á mölun aftur. Fók. Þá er menn bara að fara hérna að taka sinnsta beina. Koma yfir ráslínuna. Þá var bara Jónas sem rústar þessari keppni. Guðfinnur í öðru, Kristján í þriðja, Egill í fjórða, Geir í fimmta sæti. Svo var hann bara Snorri, Þrándur og Viktor. Hvað sýnist nú Viktor bara að vera dæmdur úr keppnið eitthvað svoleiðis? Nei, hver er þetta? Já, er það? Býtu hver? Þetta er Snorri. Snorri? Það er bara stopp. Það er já. Hann er bara stöða bílinn. Já. Komið nóg á þessu. Geir nær 5. sætinu og man ekki hversu marg stig, eitthvað. Fagnar þið hérna, kemur yfir línuna. Þá er það Snorri og Þrándur og Viktor sem hefði aftur að fara yfir línuna og Viktor, hvað hefur verið dæmdur að fara úr keppni eða hann er eða hægt? Rauður á litinn. Hann er kannski bara hægt þarna í hamaganginum þegar allt var til bjandar svarið. Þrándur að taka, jú, hann er búinn. Hann hefði búin. Uppröðuninn á keppnin hjá okkur. Í fyrsta þetta var hann Jónas með besta tíman á 1.23.20. Svo eftir honum kemur Guðfinnur, bara eftir er Kristján. Kristján. Einar. Svo á fjóra sætinu höfum við Egil, 5. sæti, þar er hann Geir í hermi númer 2, hermi númer 6 er Snorri þegar ekki, jú. Jú. Hermi 4 er Þrándur og svo höfum við hann Viktor sem eltir halaða róuna. Já, áttan við komum aftur. Þetta var meira spennandi kapastur heldur en þín keppni. Já, það er nú svo sem spennandi, eða sko já. Gott. Já, það var allan meira spennandi en það, því að hitt var víst ekki spennandi. Nei, alls ekki. Heyra það. En þarna nældi allar hérna, nældi Jónas sér í 25 stig. Já, það var mikið á rótryggum hann hjá Guffa, Snorra og Viktor, það var eitthvað að gerast hérna. Já, akkurat. Og Geir fór úr síðasta sæti og upp í fimmta sæti. Já, sem bara virkilega vel gert í honum, þannig að... En ekkert gaman að horfa á Jónas frekar en þá sem er í vanalega í fyrsta sæti hérna. Já. Það er bara farin hvert. Nákvæmlega. Þannig að þetta er bara... Þá örugglega fyrir við bara kannski í pínu pásu og svo sjáum við kannski að verðluna afhendingu eftir örfáa mínútur. Leppin Sport.